ฮัลโหลสวัสดีครับอุ๊ยตอนทานมากเลยอ่ะ9 โมงทุ่มหนึ่งปุ๊บหนูมาเลยนะครับโอเคสวัสดีสวัสดีครับค่ะเป็นไงบ้างเท่าที่นะคือพอดีว่าวันพุธอะไรพี่นะคะติดอ๋องานตอนแรกหนูครับเข้าไปด้วยผมหนูลืมอ๋อเหรอหนูเข้ามาแล้วเหรออ๋อหนูเข้ามาแล้วว่าเอ๊ะ10 นาทีแล้วอ๋อหนูลืมว่าพี่ส่งแชทมาแล้วโอเคโอเคอ่านะครับทีนี้คิวนี้คือครั้งที่6ใช่ปะพี่จำไม่ได้ละครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครั้งที่6ค่ะแต่ว่าหนูเปลี่ยนแผนทำไมคือว่าครับจริงๆอ่ะหนูจะต้องสอบวันที่11ใช่ไหมคะใช่แต่ว่าใช่ใช่คือว่าวันที่11หนูจะต้องไปแข่งโครงงานหนูแต่ว่าคือจริงๆหนูยังไม่ได้บุ๊กของ IDP เพราะว่าหนูถามเขาทุกวันแหละว่าเต็มหรือยังหนูก็เลอืยเปลี่ยนมไปวันที่25แทนไม่วันเสาเป็นไรร์weekly ทัน conceal อยู่ทันซึ่งอยู่ก็ไม่รู้ทันอยู่ ว่ายังไงวันที่เท่าไหร่นะครับขอเช็ควันนิดนึงนะฮะวันที่25 มิถุนายนค่ะ25ตรงกับวันที่เท่าไหร่วันวันเสาร์เสาร์ใช่ป่ะใช่เฮ้ยยังมีเวลาถ้าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าคลาสเราก็พี่คงสแตนให้เราแค่เสาร์อาทิตย์อะนะครับเพราะว่าพี่ขี้เกียจเมคอัพระหว่างวันมันที่อย่างนี้มันคิวมันชนประมาณว่าปกติอะพี่จะออฟสอนวันพุธแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่สอนทุกวันกลายเป็นว่าพี่ต้องสอนทุกวันหมายถึงว่าถ้าเกิดว่านัดเราวันพุธด้วยเนี่ยมันจะแปลว่าแบบสเกจทุกเย็นเนี่ยไม่ได้กินข้าวกินข้าวเลทอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสกลุ่มเนี่ยปกติเนี่ยสเกจหลักก็คือว่า full skill ของคลาสกลุ่มนะครับ4-5 คนที่สอนอยู่คือจันทร์อังคารนะครับใช่เป็นเด็กน้องม .6 ก็รุ่นเรานี่แหละนะครับโอเคงั้นคิวที่6คือ แสดง speaking ว่าถูกไหมวันพุธที่จะถึงที่นัดไว้ก็คือเลื่อนไปวันเสาร์อาเลื่ทิตย์อนไปเลยเป็นเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มันจะได้แบบลงล็อกเพราะว่าหนูเลื่อนวันสอบแล้วไงถูกไหม ใช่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 ป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยต้องมีเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งครับที่เขาเอ่อที่เขาติดต่อมาเรียนนะฮะแป๊บขอโทษนะเดี๋ยวพี่ขอรับสายแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่ามีคนโทรหาฮะอ่าธุระวุ่นวายนะครับอือฮึวุ่นวายไหมพี่จะยุ่งนิดหนึ่งนะหนูโอเคกับพี่ใช่ไหมนะครับโอเคนะครับพี่เริ่มงงแล้วเนี่ยกับตารางนะครับตอนนี้คิวที่6แสดงว่ามันคือ class speaking ใช่ปะพี่ต้องเขียนให้เราดูถูกไหม Is that right โอเคทีนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่ทิ้งลิงก์ไปให้เรานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มหน่อยหนึ่งนะครับก็คือลิงก์ตัวนี้เนี่ยเราไปไล่ดู essay ที่เป็น trending topic นะครับสมมติว่าจบคอร์สพี่ไปแล้วเนี่ยหนูพยายามดูซอสของ IELTS คนนี้เนี่ยฮะจะเป็นตัวอัปเดตมากที่สุดนะครับแต่ว่าด้วยความที่เว็บไซต์ของเขาเนี่ยมีลิขสิทธิ์มันจะก๊อปไม่ได้มันจะทำอะไรไม่ได้เลยต้องอ่านอย่างเดียวนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าพี่เอาข้อสอบหรือว่า trending topic หมายความว่าตัว essay ที่เราจะต้องมานั่งฝึกเนี่ยมาจาก IELTS ซะส่วนใหญ่นะครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็หนูก็ลองรีวิวได้อันนี้พี่ทิ้งลิงก์ไปให้แล้วก็พี่นะประมาณนี้ทีนี้ขอแป๊บหนึ่งนะอยู่ตัวหนังสือได้อยู่โอเค teacher version นะครับเพราะฉะนั้นขอไอเดียก่อนนะครับโจทย์บอกว่า first impressions are often considered to be important. Some people think that doing well in interviews is how you secure a good job. To what extent do you agree or disagree with this statement? นะครับ Give relevant example whenever possible. You should answer in at least two อันนี้คือโจทย์ทั่วไปนะครับ time limit 40 minutes นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าหนูต้องสอบหรือว่าแบบถ้าเจอเรื่องนี้จริงๆพี่ขอเช็คไอเดียหนูเฉยๆเดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดูนะครับหนูคิดว่าไงฮะหนูคิดว่าหนู agree ค่ะ agree first impression agree ใช่ไหมฮะทำไมการมี first impression ดีมันทำให้มันน่าดึงดูดนะคะทำให้แบบเขารู้สึกว่าเรามีอะไรเพื่อจะทำให้แบบเขาอยากได้เรามันแบบดูน่าดึงดูดดูน่าสนใจครับผมตามนั้นพี่เปลี่ยนฟอนต์เป็นเท่านี้ดีกว่านะมันจะได้แบบสั้นๆฮิตเพราะมันจะดูเยอะไปเมื่อกี้นะครับแป๊บหนึ่งนะขอไล่เช็คก่อนlet's say 14พอ okay good and first impression are often considered to be important. Some people think that doing well in the interview is how you secure a good job. To what extent do you agree or disagree with that statement? ยากไหมยากไอเดียมันตันนิดหน่อยค่ะก็แอบยากอยู่สมมติพี่ agree นะพี่จะพูด2 way ไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คไอเดียตัวเองagree ก่อน agree first impression grooming not all for secure job PR marketing businessพอเราเขียนเนี่ยพยายาม list นิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการดึงไอเดียเฉย secure job however securing job require competency not just good looking at the first place สมมุตินะครับ first impression may attach the interviewer หรือว่า HR recruitment in the initial process among all candidates สมมุตินะครับไม่แน่ใจspelling คือแบบตายแล้วถ้าพี่ไปสอบ ถ้าพี่ไปสอบนี่คือไปเหมือนกันนะเนี่ยพี่ยังไม่เคยสอบคอมครับแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้แบบโหดไปอันเนี้ยเพราะฉะนั้น all in law ตัวนี้ต้องเน้นนิดหนึ่ง clarify นะครับ MBA หน่อยหนึ่ง MBA both requires นะครับ good impression but the potential is more paramount นะครับได้ไหมparamount sit first impression may tap you into พอละนะฮะเริ่มเลยนะฮะเริ่ม
โอเคขอ timing หนู timing ให้พี่หน่อยนะตอนนี้10 นาทีเพราะฉะนั้นตัดที่40นะครับนาทีที่40เราปิดจบโอเคถูกไหม alright intro introduction เขียนเสร็จก่อน30 นาทีไม่ serious นะครับ body 1 body 2 แล้วก็ conclusion เขียนเขียน 4 paragraph ก็พอละลงล่างนิดนึงนะหนูแป๊บหนึ่งนะครับ ขอก๊อปวางใหม่เพราะว่า1 2 3 4อันนี้เป็นการวิธีการสอนให้แบบว่าพอลาหนูไปสอบเนี่ยหนูต้องทำเหมือนที่พี่ทำเลยก็คือทำวิ่งแค่30 นาทีแล้วก็ proofreading อีก10 นาทีโอเคป่ะนะครับhaving said sorry having said that ทำไมไม่ได้เลย having said that first impression hold the most interesting grooming attractive personality among all candidates in the highly competitive recruitment process sentence ที่1แล้วก็ฮุกนิดนึง is it true to claim that such a prospective เบอร์ใหญ่นิดหนึ่งนะครับ prospective candidate นะยังไงดี prospective candidate will be more likely to get the chance of being selected in the rival of job seeker question ไปนิดหนึ่งนะครับ this essay จบเลยนะครับ will analyze more and more ได้ไหมgetting a chance ไม่เป็นไรอันนี้คือ auto check แต่วันจริงนี้ก็คือแบบต้องไล่เช็คเองนะครับ analyze more and more on perspective อะไรดี toward นะครับ potential as well as grooming set skill แค่นี้พอนะครับจบแล้วไม่ทันแล้วถ้าเขียนยากกว่านี้ไม่ต้องเขียน body แล้วนะ move ครับผมขอพูดในเรื่องของ grooming ขอลงเช็คดีเทลก่อน however secure first impression grooming secure job market เป็น notion เฉยๆ however อันนี้ถือว่าเป็น paragraph ที่2ที่ต้องเปิด head นะครับโทษที sorry เขียน paragraph 2ก่อนได้ไหม นะครับเขียน paragraph 2ก่อนนะครับตลกว่าแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าคิดไม่ออกว่าตัวแรกมัน hit ยังไงon the other hand แล้วแต่นะอันนี้คือพี่พยายามสอนให้ handle หน้างานเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอไอเดียเราเกิดจากโมเมนต์ไหนเราเขียนตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ securing such a good such
a job in the นะครับ process of recruitment not only require นะครับ the first impression in which it takes place for interviewer for initial judgment ขอ punctuation hit นิดหนึ่งนะครับ however it declare oh my god spelling the most นะครับ important นะครับ qualification of each candidate where one can seek potentiality and professionalism นะครับ potentiality and professionalism นะประมาณนี้1 2 require hands 1 2 3 topic sentence จบขอ declare scenario a prominent example is that MBA selected candidate have a proven record, hands-on experience and potential with อะไรดี with 1 2 prominent potentiality with great แล้วกันเวอร์นิดหนึ่งgreat skill set this will bring an opportunity to be finally selected a proven ไม่ได้1 2ติ๊กนะครับ selected with นะครับ well ไฮเฟนนิดหนึ่งนะครับ rounded qualification not not considering with well grooming นะ grooming ใช่ไหมเอ่ยพอได้ไหมเนี่ย1 2 3พอละ wording เยอะไปเดี๋ยวถูกหักนะครับ1 2ขอ qualification แบบ well rounded หมดแล้วนะฮะ move ไปที่ body paragraph ที่1ครับผม it is true plain นะครับ that first impression may attract lots of people a number of people lots of นี่เปลี่ยนเป็น number นะครับให้เป็นทางการนะครับ or those who interview on the daily basis นะลากไป general first impression สำคัญ attract โน่นนี่นั่นนะครับ those new grad นะครับอันนี้ example อะไรกันนะครับ will consider this grooming personality with perfect attire นะครับสมมตินะครับ attire or well costume in the business attire
business outfit so that they can be finally นะครับ selected in the initial process of recruitment let's say นะครับ transition แย้งให้มันมีความปัง however นะครับเล่นไปเลยใหญ่รัชดาลัย however it doesn't ensure that it will bring to all นะครับ career opportunity rank structure มาเลยครับ unless นะครับ those job require ดีๆให้มันเลยนะฮะ in the PR marketing or sales representative นะครับ where they necessitate to be well grooming ขอปิดนิดนึงครับทันไหมเนี่ย with this นะครับ with this it is only such attractive notion to lead นะครับ several people may prioritize with first impression in this modern day ได้ไหมเอ่ย1 2 3 4เช็ค spelling น่าจะพอแล้วแหละปิดจบเลยนะไม่เอาแล้วนะครับปวดหัวแล้วall in law นะครับไม่เอาดีกว่าง่ายๆก่อนเขียน in conclusion พอ in conclusion นะครับคือต้องเขียน in conclusion ตลอดนะครับไม่งั้นexaminer ไม่ทราบว่าเราเขียนอะไรนะครับ not consider โอเค with the attractiveness of first impression one can be able to get unexpected job เล่นกับ adjective นิดหนึ่งนะครับ career ก็ได้เปลี่ยนศัพท์นิดหนึ่ง as they wish นะ however นิดหนึ่งนะครับไม่เอา semicolon any chance of others related อีกทีนิดหนึ่ง skillful skill อะไรดี skill set may อะไรดี may refrain from this perspective สั้นๆไม่เอาแล้วนะครับ this 1 2 3จบ first impression blah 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 ปิดจ็อบพี่เขียนภายในกี่นาทีครับขอเช็ค14 นาทีค่ะภายใน14 นาทีเองเหรอเร็ว ก็ ไป ที่เขียนตอน10ตอนนี้24เองเพราะว่า10 นาทีใช่15 นาทีอันนี้พี่พยายามแต่ว่าทีนี้ให้หนูลอง proofreading ไล่เช็คไอเดียนะครับ having said that the first impression holds อันนี้คือเป็น general หนูปรับได้อย่างเช่น actually เพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับให้มันดูแบบ range structure เพิ่มขึ้นเดี๋ยวขอเคาะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเคาะว่าแป๊บหนึ่งลบก่อนนะฮะเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าพี่เขียนไปทั้งหมดกี่ word นะครับ
ถูกไหมสักครู่นะcover เยอะเกินโทษทีถือว่าเขียนเร็วเหมือนกันนั้นเนี่ยทำไมมันไม่ลงวะแป๊บหนึ่งนะครับแสดงว่าพี่เขียนเยอะนะเนี่ยเขียนเร็วไปใช่ไหมเขียนเร็วไปไหมเร็วมากเร็วเวอร์ไม่คืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบเพราะว่าเขียนให้เด็ก fast track ตลอดนะครับอย่างน้อยคือพี่เขียนประมาณ 50% ของคอร์สให้ดูอยู่แล้วมันก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับแต่ภาษาพี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะหมายถึงว่ามันทรงนี้แล้วอะคือถ้าเปลี่ยนแสดงว่าคนอื่นเขียนไม่ใช่ติวเตอร์โดนแล้วword count นิดหนึ่ง283ฮิตอยู่นะไม่ถึง300เพราะว่า283กับ-1-2 -3 -4ก็ได้อยู่นะประมาณ280ถือว่า word count ของพี่เนี่ยอยู่ใน play safe นะครับ250ถึง320นะประมาณนี้อันนี้ฮุกของพี่นะครับลองไปไล่เช็คพี่จะเล่นกับคำถามตลอดถ้าเป็นฮุกนะครับแล้วก็ thesis statement thesis statement เนี่ยต้องพูดไปเลยว่าเราพูดถึงอะไรใน body ที่1เราพูดถึงอะไรใน body ที่2ส่วนตัวนี้เนี่ยพี่พูดว่า potential นะครับพอเรา proofreading เนี่ยหนูปรับได้ potential or นะครับ skill สมมตินะ skill set เพิ่มได้เพราะว่ามันมีโอกาสเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนเร็วขนาดนั้นก็ได้เพราะสุดท้ายพอเราพี่เขียนจริงเนี่ยพี่ต้องมานั่ง read proof พี่ไม่ได้ส่งเวอร์ชันนี้เข้าไปอยู่แล้วเพราะมันพอมีเวลาหรือเปล่าสุดท้ายเราก็ต้องอยู่กับเวลาที่มันทันอยู่ดีนะฮะตัวนี้ who have ก็เปลี่ยน tense ได้นะครับลองไล่เช็คไป new grad เอาแบบ full option ก็เป็น new graduate ทำ s ให้มันได้ไหมไม่เอาอีกโอเคได้ this grooming personality attire เต็ม s spelling check พวกนี้เนี่ยไล่ให้หมดนะครับ so that structure ผ่านไหม check meaning อะไรอย่างเงี้ยนะครับinitial process of recruitment however it does not checkดีๆ does not เปลี่ยนเป็น does กับ not เห็นไหมว่าเพราะฉะนั้นแบบการพิมพ์คอมเนี่ยหนูต้องละเอียดมากอันนี้คือแบบนี่ขนาดมีออโต้เช็คนะหนูเข้าใจฟีลไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันจริงมันจะเป็น blank ซึ่งถ้าพี่ไปเนี่ยพี่อาจจะลงแล้วนะเพราะว่าเขียนดีก็จริงแต่ว่า spelling check มัน error เยอะเขาก็ไม่ให้นะ will bring it will ตัวนี้ก็ปรับให้มันดู range structure เวอร์หน่อยแต่ว่าเขียนครั้งแรกเนี่ยพยายามดึงไอเดียก่อนแล้วก็เกลาภาษาพอได้ไหมพี่ใช้ unless นะครับ unless ซะด้วย require PR สมมุติเขาไม่ทราบอยู่ก็ต้อง abbreviation ให้เขานิดนึงงงไหม public relation เขาอย่าไปใช้แบบ abbreviation หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอย่าไปใช้ Stanford คือเขาเข้าใจอย่างเช่นพี่บอกว่า MBA เนี่ยมัน common sense แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็ต้องเขียนให้มันเคลียร์นะครับเพราะเด็กสายวิทย์เนี่ยจะติดกับคำย่อเยอะใช่ปะอย่างเช่นพอเราเรียนเยอะเราก็จะจำคำย่อมากกว่าอันนี้เป็น concluding sentence ที่พี่ปิดเพราะว่าพี่พูด however ไปหน่อยหนึ่งนะครับ body ที่2 transition เปิดต้องมีถูกไหมครับก็พูด topic ไปว่ามันมีผลยังไงin which ไล่มาให้หมดอันนี้ต้องได้นะครับเพราะ structure ต้องมาเล่นกับ punctuation นิดนึงแต่ต้องระวังนะต้องเป๊ะก่อนนะครับตัวนี้เข้าใจป่ะไม่งั้นมันจะเป็น error declare prominent example อันนี้ supporting detail นะครับพี่ก็บอก MBA นี่ไม่ต้องตัวย่อก็ได้เพราะมันชัดไม่มีใครไม่ทราบถูกไหมgreat skill set เติม s ให้มันนะ bring an opportunity นะครับ finally selected to be finally selected with well-rounded qualification not considered grooming that's it conclusion 1 2 3 however ปิดจ็อบส่งได้แล้วทั้งหมดใช้เวลาประมาณ15นาทีไม่ถึงเท่าไหร่ครับ20นาทีเนาะประมาณ20นาทีนะครับโอเคไหมหนูมีคำถามอะไรสมมุติว่าแบรนด์พี่เหรอตอนนี้พี่ไปสอบพี่ได้ 7.0 writing แต่ทรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.5 ครับ
7.5 ก็ประมาณนี้คิดว่าแล้วแต่ท็อปิกอีกทีหนึ่งแต่พี่คิดว่าทรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.5 ได้นะครับประมาณนี้โอเคแสดงว่า word count ของพี่คือเท่าไหร่ครับ280 let's say นะฮะโอเคก็ได้เพราะฉะนั้น word count ที่หนูต้องล็อกนะฮะ280 ถึง 320 ไม่เกินนี้นะครับ clear that's it นะครับไม่มีอะไรมากก็จบไปสำหรับ writing นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไรเดี๋ยวค่อยเขียนช่วงนี้ยังพอมีเวลานะครับยังก็ลองเขียนมาได้นะถ้าอย่างนั้นตัดไปทำ listening นะครับก็หน้าที่หนูแล้วแหละนะครับพร้อมยังถ้าพร้อมบอกพี่นะครับขอครึ่งชั่วโมง listening เนี่ยต้องจับพี่บังคับทำ listening นิดนึงเพราะจริงๆแล้วน้องบางคนบอกว่าให้ไปทำเองก็ได้พี่อยากจะดูว่า30 นาทีเนี่ยเรา handle ยังไงแค่นั้นเองเข้าใจปะนะครับโอเคค่ะได้แล้วพร้อมนะโอเคอันนี้เป็น test จำไม่ได้ละ test ที่15Cambridge เล่ม15 test ที่3นะครับ40 ข้อนะครับเลขที่ออกต้องเลข3 30 ถึง 35 เรนจ์นี้เท่านั้นนะครับห้ามหลุดไปลงไปไม่ถึงเลข3นี้unacceptable หมายถึงว่าพี่มองว่ามันจะเสี่ยงเดี๋ยวมันจะลงไปเป็น 6.5 เพราะฉะนั้นเนี่ย listening กับ reading ต้องดึงให้ขึ้น7ให้หมดนะครับเพื่อ play safe โอเคงั้นพร้อมนะ 1 2 3 Test 3. This is the IELTS listening test. You will hear a number of different recordings, and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions, and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. The test is in 4 parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Now turn to part 1. Part 1. You will hear a woman who works at an employment agency talking to a man about jobs he could apply for. First, you have some time to look at questions 1 to 5. Now listen carefully and answer questions 1 to 5. Good morning. Thanks for coming in to see us here at the agency, Joe. I'm one of the agency representatives, and my name's Sally Baker. Hi, Sally. I think we spoke on the phone, didn't we? That's right, we did. So thank you for sending in your CV. We've had quite a careful look at it, and I think we have 2 jobs that might be suitable for you. Okay. The first one is in a company based in North London. They're looking for an administrative assistant. Okay. What sort of company is it? They're called Home Solutions, and they design and make furniture. Oh, I don't know much about that, but it sounds interesting. Yes, well, as I said, they want someone in their office, and looking at your past experience, it does look as if you fit quite a few of the requirements. So on your CV, it appears you've done some data entry? Yes. So that's one skill they want. Then they expect the person they appoint to attend meetings and take notes there. Okay. I've done that before, yes. And you need to be able to cope with general admin. Filing and keeping records and so on. But that should be okay. And in my last job, I also had to manage the diary. Excellent. That's something they want here too. I'd suggest you add it to your CV. I don't think you mentioned that, did you? No.
So, as far as the requirements go, they want good computer skills, of course, and they particularly mention spreadsheets. That should be fine. And interpersonal skills, which would be something they'd check with your references. I think that should be okay, yes. And then they mentioned that they want someone who is careful and takes care with details. Just looking at your CV, I'd say you're probably all right there. I think so, yes. Do they want any special experience? I think they wanted some experience of teleconferencing. Oh, I've got 3 years experience of that. Let's see. Yes, good. In fact, they're only asking for at least 1 year, so that's great. So is that something that might interest you? It is, yes. The only thing is, you said they were in North London, so it would be quite a long commute for me. Okay. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 6 to 10. Now listen and answer questions 6 to 10. So the second position might suit you better as far as the location goes. That's for a warehouse assistant, and that's in South London. Yes, that would be a lot closer. And you've worked in a warehouse before, haven't you? Yes. So as far as the responsibilities for this position go, they want someone who could manage the stock, obviously, and also deliveries. That should be okay. You've got to keep track of stuff, but I've always been quite good with numbers. Good. That's their first requirement. And they want someone who's computer literate, which we know you are. Sure. Then they mention organizational skills. They want someone who's well organized. Yes, I think I am. And tidy? Yes. They go together, really, don't they? Sure. Then the usual stuff. They want someone who can communicate well, both orally and in writing. Okay. And for the last warehouse job I had, one of the things I enjoyed most was being part of a team. I found that was really essential for the job. Excellent. Yes, they do mention that they want someone who's used to that, yes. Now, when you were working in a warehouse last time, what sorts of items were you dealing with? It was mostly bathroom and kitchen equipment, sinks and stoves and fridges. So you're okay moving heavy things? Sure. I'm quite strong, and I've had the training. Good. Now, as far as experience goes, they mention they want someone with a license and that you have experience of driving in London, so you can cope with the traffic and so on. Yes, no problem. And you've got experience of warehouse work. And the final thing they mention is customer service. I think looking at your CV, you're okay there. Right. So what about pay? Can you tell me a bit more about that, please? That is the end of part 1. You now have 1 minute to check your answers to part 1. Part 2. You will hear a woman called Alice Riches talking on the radio
about a scheme which involves closing streets to traffic to allow children to play. First, you have some time to look at questions 11 to 16. Now listen carefully and answer questions 11 to 16. My guest on the show today is Alice Riches, who started the street play scheme where she lives in Beechwood Road. For those of you that don't already know, street play involves local residents closing off their street for a few hours so that children have a chance to play in the street safely. She started it in her own street, Beechwood Road, and the idea caught on. And there are now street play schemes all over the city. So when did you actually start the scheme, Alice? Well, I first had the idea when my oldest child was still a toddler. So that's about 6 years ago now. But it took at least 2 years of campaigning before we were actually able to make it happen. So the scheme's been up and running for 3 years now. We'd love to be able to close our road for longer, for the whole weekend, from Saturday morning until Sunday evening, for example. At the moment, it's just once a week. But when we started, it was only once a month. But we're working on it. So what actually happens when Beechwood Road is closed? We have volunteer wardens, mostly parents, but some elderly residents too, who block off our road at either end. The council have provided special signs, but there's always a volunteer there to explain what's happening to any motorists. Generally, they're fine about it. We've only had to get the police involved once or twice. Now, I should explain that the road isn't completely closed to cars, but only residents' cars are allowed. If people really need to get in or out of Beechwood Road, it's not a problem as long as they drive at under 20 kilometres per hour. But most people just decide not to use their cars during this time, or they park in another street. The wardens are only there to stop through traffic. So can anyone apply to get involved in street play? Absolutely. We want to include all kids in the city, especially those who live on busy roads. It's here that demand is greatest. Obviously, there isn't such demand in wealthier areas where the children have access to parks or large gardens, or in the suburbs where there are usually more places for children to play outside. I'd recommend that anyone listening who likes the idea should just give it a go. We've been surprised by the positive reaction of residents all over the city. And that's not just parents. There are always a few who complain, but they're a tiny minority. On the whole, everyone is very supportive and say they're very happy to see children out on the street, even if it does get quite noisy. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 17 to 20. Now listen and answer questions 17 to 20. There have been so many benefits of street play for the kids. Parents really like the fact that the kids are getting fresh air instead of sitting staring at a computer screen, even if they're not doing anything particularly energetic. And of course, it's great that kids can play with their friends outside without being supervised by their parents. But for me,
The biggest advantage is that kids develop confidence in themselves to be outside without their parents. The other really fantastic thing is that children get to know the adults in the street. It's like having a big extended family. It certainly does have a lot of benefits. I want to move on now and ask you about a related project in King Street. Right. Well, this was an experiment I was involved in, where local residents decided to try and reduce the traffic along King Street, which is the busiest main road in our area, by persuading people not to use their cars for one day. We thought about making people pay more for parking, but we decided that would be really unpopular. So instead, we just stopped people from parking on King Street, but left the other car parks open. It was surprising how much of a difference all this made. As we'd predicted, air quality was significantly better. But what I hadn't expected was how much quieter it would be, even with the buses still running. Of course, everyone said they felt safer, but we were actually amazed that sales in the shops went up considerably that day. We thought there'd be fewer people out shopping, not more. That's really interesting. So the fact that the streets... That is the end of part 2. You now have 30 seconds to check your answers to part 2. Part 3. You will hear 2 students, called Hazel and Tom, talking about Hazel's media studies assignment. First, you have some time to look at questions 21 to 26. Now listen carefully and answer questions 21 to 26. Tom, could I ask you for some advice, please? Yes, of course. If you think I can help. What's it about? It's my first media studies assignment, and I'm not sure how to go about it. You must have done it last year. Is that the one comparing the coverage of a particular story in a range of newspapers? That's right. Oh, yes. I really enjoyed writing it. So, what sort of things do I need to compare? Well, there are several things. For example, there's the question of which page of the newspaper the item appears on. You mean because there's a big difference between having it on the front page and the bottom of page 10, for instance? Exactly. And that shows how important the editor thinks the story is. Then there's the size, how many column inches the story is given, how many columns it spreads over. And I suppose that includes the headline. It certainly does. It's all part of attracting the reader's attention. What about graphics? Whether there's anything visual in addition to the text? Yes, you need to consider those too, because they can have a big effect on the reader's understanding of the story, sometimes a bigger effect than the text itself. Then you'll need to look at how the item is put together. What structure is it given? Bear in mind that not many people read beyond the first paragraph. So what has the journalist put at the beginning? And if, say, there are conflicting opinions about something, does one appear near the end where people probably won't read it? And newspapers sometimes give wrong or misleading information, don't they? Either deliberately or by accident. Should I be looking at that too? Yes, if you can. Compare what's in different versions.
And as far as possible, try and work out what's true and what isn't. And that relates to a very important point. What's the writer's purpose? Or at least the most important one, if they have several. It may seem to be to inform the public, but often it's that they want to create fear or controversy, or to make somebody look ridiculous. Gosh, I see what you mean. And I suppose the writer may make assumptions about the reader. That's right. About their knowledge of the subject, their attitudes, and their level of education, which means writing so that the readers understand without feeling patronized. All of that will make a difference to how the story is presented. Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 27 to 30. Now listen and answer questions 27 to 30. Does it matter what type of story I write about? No. National or international politics, the arts, anything, as long as it's covered in 2 or 3 newspapers. Though, of course, it'll be easier and more fun if it's something you're interested in and know something about. And on that basis, a national news item would be worth analysing. I'm quite keen on politics, so I'll try and find a suitable topic. What did you choose for your analysis, Tom? I was interested in how newspapers expressed their opinions explicitly. So I wanted to compare editorials in different papers. But when I started looking, I couldn't find 2 on the same topic that I felt like analysing. In that case, I won't even bother to look. So in the end, I chose a human interest story, a terribly emotional story about a young girl who was very ill, and lots of other people, mostly strangers, raised money so she could go abroad for treatment. Actually, I was surprised. Some papers just wrote about how wonderful everyone was, but others considered the broader picture, like why treatment wasn't available here. I usually find stories like that raise quite strong feelings in me. I'll avoid that. Perhaps I'll choose an arts topic, like different reviews of a film or something about funding for the arts. I'll think about that. Yes, that might be interesting. Okay, well, thanks a lot for your help, Tom. It's been really useful. You're welcome. Good luck with the assignment, Hazel. That is the end of part 3. You now have 30 seconds to check your answers to part 3. Part 4. You will hear part of a lecture on the early history of keeping clean. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully
and answer questions 31 to 40. Nowadays, we use different products for personal cleanliness, laundry, dishwashing, and household cleaning. But this is very much a 20th century development. The origins of cleanliness date back to prehistoric times. Since water is essential for life, the earliest people lived near water and knew something about its cleansing properties, at least that it rinsed mud off their hands. During the excavation of ancient Babylon, evidence was found that soap making was known as early as 2800 BC. Archaeologists discovered cylinders made of clay, with inscriptions on them saying that fats were boiled with ashes. This is a method of making soap, though there's no reference to the purpose of this material. The early Greeks bathed for aesthetic reasons and apparently didn't use soap. Instead, they cleaned their bodies with blocks of sand, pumice, and ashes, then anointed themselves with oil and scraped off the oil and dirt with a metal instrument known as a strigil. They also used oil mixed with ashes. Clothes were washed without soap in streams. The ancient Germans and Gauls are also credited with discovering how to make a substance called soap, made of melted animal fat and ashes. They used this mixture to tint their hair red. Soap got its name, according to an ancient Roman legend, from Mount Sapo, where animals were sacrificed, leaving deposits of animal fat. Rain washed these deposits, along with wood ashes, down into the clay soil along the river Tiber. Women found that this mixture greatly reduced the effort required to wash their clothes. As Roman civilization advanced, so did bathing. The first of the famous Roman baths, supplied with water from their aqueducts, was built around 312 BC. The baths were luxurious, and bathing became very popular. And by the 2nd century AD, the Greek physician Galen recommended soap for both medicinal and cleansing purposes. After the fall of Rome in 467 AD and the resulting decline in bathing habits, much of Europe felt the impact of filth on public health. This lack of personal cleanliness and related unsanitary living conditions were major factors in the outbreaks of disease in the Middle Ages, and especially the Black Death of the 14th century. Nevertheless, soap making became an established craft in Europe, and associations of soap makers guarded their trade secrets closely. Vegetable and animal oils were used with ashes of plants, along with perfume, apparently for the first time. Gradually, more varieties of soap became available for shaving and shampooing, as well as bathing and laundry. A major step toward large-scale commercial soap making occurred in 1791, when a French chemist, Nicolas Leblanc, patented a process for turning salt into soda ash, or sodium carbonate. Soda ash is the alkali obtained from ashes that combines with fat to form soap. The Leblanc process yielded quantities of good quality, inexpensive soda ash. Modern soap making was born some 20 years later, in the early 19th century, with the discovery by Michel Eugène Chevreul, another French chemist, of the chemical nature and relationship of fats, glycerine, and fatty acids. His studies established the basis for both fat and soap chemistry, and soap making became a science. Further developments during the 19th century made it easier and cheaper to manufacture soap. Until the 19th century, soap was regarded as a luxury item and was heavily taxed in several countries. As it became more readily available, it became an everyday necessity, a development that was reinforced
when the high tax was removed. Soap was then something ordinary people could afford, and cleanliness standards improved. With this widespread use came the development of milder soaps for bathing and soaps for use in the washing machines that were available to consumers by the turn of the 20th century. That is the end of part 4. You now have 1 minute to check your answers to part 4. That is the end of the listening test. In the IELTS test, you would now have 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Idioms are fun, and I want to show you a bunch of idioms that you can use. คนนี้เนี่ยก็จะเป็น หนูก็ดูอยู่คนนี้ ต้องดูนะคนนี้ถ้าหนูไม่ดูไม่ได้เด็ดขาดนะฮะหนูต้องดูเป็นไงบ้างเฉลยนิดนึงวิทย์ทีเมื่อกี้หนูเฉลยตรวจเฉลยแล้วยังมาครับต้องเช็คนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องคะแนนเนี่ยเราไปเทรนตัวเองได้แต่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้โทษทีOh my god วันนี้ชิวๆลองไล่เช็คเลยครับก็เลขที่ออกต้องเลข3นำหน้านะครับก็จะบอกเด็กอย่างนี้ทุกคนนะครับไม่เป็นไรก็คือผิดนิดผิดหน่อยไม่เป็นไรผิดถ้าเป็นเรื่องของ spelling แต่ว่า wording ได้ในมุมพี่มองว่าในช่วงเทรนเนี่ยมันเป็นกันทุกคนนะครับแล้ววันสอบเราจะ play safe นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ wording แล้วผิด spelling ไม่มีปัญหาเราก็แค่เช็ค diction หรือว่าแก้เพิ่มแค่นั้นเองหนูลองไล่เช็คเลยครับผมได้33ค่ะนี่มั่นใจไหมผิดข้อไหนเช็คข้อผิดให้พี่นิดนึงผิดข้อ15 16เป็นข้อเซตนี้ไม่มีปัญหาเป็นช่วงมันเป็นข้อที่ผิดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไป worry หมายถึงว่ามันเป็นข้อที่เองก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ว่า work on นะหนูต้องสู้ตายนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อที่ได้ก็เก็บ play safe ไปแต่ว่าข้อที่ไม่ได้ก็ต้องไปทำซ้ำๆหรือว่า rerun ใหม่วิธีการทำ listening นะครับพี่ไกด์ให้นิดหนึ่งก็คือหนูต้องอดทนกับการฟังเทปละ2 รอบหมายความว่ารอบแรกที่เราทำไปแล้วเนี่ยเช็คสกอร์ปุ๊บรอบที่2หนูต้องอดทนฟังใหม่
โอเคไหมหมายถึงว่าต้องมานั่งฟังเทปเก่าๆเนี่ยแหละฟังใหม่รอบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะครับพูดง่ายๆคือเราตัด timing ที่30นาทีจริงๆแต่ว่าฟังจริงเนี่ยต้องอยู่ที่ชั่วโมงหนึ่งสำหรับ IELTS นะเคลียร์ประมาณนี้ไม่น่ามีปัญหาพี่จริงๆแล้วพี่แค่จับเด็กมาเขาเรียกว่า listening เนี่ยเด็ก fast track มันไม่ค่อยมีปัญหาเขาได้คะแนนกันโอ้35 38กันแบบงงมากคือได้กันเก่งแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าวันที่เราไปสอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนั้นพร้อมหรือยังพี่ขอเบรกก่อนสัก10นาทีได้ไหม เดี๋ยวต้องมานั่งพูดกับหนูแล้วนะโอเคขออนุญาตเบรกเดี๋ยวเรามานั่งทำ speaking กันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องเอิญของเรานะครับ มาแล้วค่ะ พร้อมหรือยังฟุตฟิตฟอร์ฟาแล้วนะเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนะ เออ วันนี้ขอเน้น speaking เยอะๆนิดหนึ่งนะครับได้ไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้แตะ speaking เท่าไหร่นะ alright so shall we start for the first one right so for this section it's all about speaking so we are having a discussion together just because I think that you and me have to do turn taker หมายความว่าต้องสลับกันพูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้านี้เนี่ยหนูต้องเป็นคนเลือกว่าจะเอาเลขคู่หรือเลขคี่งงไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูเอาเลขคู่หนูก็จะได้ต้องพูด2ข้อพี่ต้องพูด3หนูก็ฟังไปพี่ก็ฟังหนูอะไรเงี้ยเหมือนสลับ turn taking ไปหมุนไปเรื่อยๆมันจะสนุกแต่ทีนี้พอเราพูดไม่ต้องกดดันมากพยายามพูดเป็น natural ก่อนพี่ไม่ได้กดดันเรื่อง speaking นะครับ so alright so basically for a speaking test right it's all about like natural speaking so meaning that you have to be fluent I mean actually if you pressure or feel like anxious a bit it might not be able to make it flow so what I want from you is that just talk about what you are saying or talking about in a daily routine or the topic must be related to your personal experiences here it's okay yeah and also try to first of all I can say that for 4 criteria for speaking it's all about like we have to strict a bit for the criteria of evaluation but I think that lots of students who face in the real exam I mean on that interview day the examiner just judge you based on your performance that you speak naturally or not meaning that we don't have to be worried much about grammar or even this kind of vocabulary but what I want from you here just only like think freely or just speak simultaneously I mean like don't pressure much when it comes to talk about QCAT but you need to talk for a long run หมายความว่าต้องพูดยาวนิดหนึ่งนะครับ right ทีนี้ให้หนูเลือกครับผม คู่ค่ะ คู่นะ2 กับ 4นะหนูดูเลขของตัวเองเลยนะครับงั้นแสดงว่าพี่ต้องพูดก่อนเราสินะใช่ จริงๆแล้วเนี่ยต้อง turn taking จริงๆแล้วสนุกมากสอน speaking class กลุ่มเนี่ยคือ speaking มันต้องเรียนหลายคนนะมันจะได้ฟังชาวบ้านนะแบบไหมแต่ว่าพอเราหนูเรียนคนเดียวกลายเป็นว่าหนูต้องพูดเยอะนะครับไม่เป็นไรก็เป็น floor practice เรานะฮะ right second let me check let me say หนึ่งนะครับalright so ต้อง timing ด้วยใช่ไหมไม่ต้อง timing ก็ได้พูดไปเรื่อยดีกว่านะฮะ okay so the first question is that describe a famous athlete you know athlete alright ใครดีif you ask me that I have to describe a famous athlete or sport person in my mind, I can say that I'm a favor of tennis player. So you can say like lots of famous tennis players is really matter for me just because I think the way that they sacrifice or even determined to do so is all about like hard working. And I can say that this trait or personality of a famous athlete can teach me something on how well that I can endure or even endurance for myself. To me, I can say that it's all about like the way that I have to follow or even look for it. And also the way that I have to, change my physical strength to be better when I have a hero or even a famous athlete in my mind. To me, I can say that a famous tennis player is the guy who comes from the UK. I think he really sacrifices with maybe 8 to 10 hours a day, practices with, the rival or even competition all day long. So this is the way that can prove the one who did like this is
the one who can change something to be better. So I can learn something from it, and I can see that this guy might be an influencer toward other people too. And I think that the personality trait of famous athletes might be the same. Is that firstly, they're going to have the hard working, and I can say that hard working can prove something to be more, performance on the day, or even skillful on something. For example, like they can achieve something earlier. The second thing is that I can say that it's all about like the way that the one who have talented a bit. I do believe that people can practice or intensive training from time to time. But I can say like for famous athletes, they're gonna have like talented in themselves too, so they can bring to the achievement. So what I want to say here is all about like famous person might be both of talented and as well as hardworking here. That's it. 2 นาทีจบปิดจ็อบถึงคิวหนูแล้วนะพี่ฟังต่อครับผมโอเคค่ะ 1 2 3 go. Well, I think the person who impressed me when I'm in primary school, I would say he's the actor from the England movie that I haven't watched since I was in primary school, and it's a movie about the group of teenagers. It's going to university, and I think that the movie that made me impressing a lot because he was so handsome, definitely, and also he just like doing about the dramatically about the friendships that was so amazing. And that's movie that teach me about like going to high school and university, and unfortunately when I go to the high school, it's not that I think about it of the movie. And this movie also about the friendships, so he do really well about the group of friendships, about the unity of the group, and also they have a nice bond together to teach about their problem, all the things. And this group is about like 2 girls and 2 boys, so there's kind of like a couple as well. So I really die, and I really think that I really love this movie, and also I really love him too. Thank you. หนูต้องพูดต่อนะเหลืออีก1 นาทีเลยอ่ะโอเคอันเดี๋ยวข้ออื่นหรือยากกว่านี้ หนูต้องลองทัมมิ่งด้วยนะลองทัมมิ่งด้วยเพราะว่าหนูจะได้ดูเวลาว่ามันผ่านไปแล้วกี่วิเราจะได้แบบพอเรารู้ว่าเวลามันยังไม่หมดเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะแถเองหมายถึงว่าเราจะพูดต่อไปเองใช่ป่ะไหมฟิลนั้นนะโทษทีนะครับthat's it นะครับไม่ต้องกดดันนะพูด flow พูดเหมือนแบบคุยกับเพื่อนเพราะว่า speaking เนี่ยห้าม timing จุดที่เราจะต้องโฟกัสนะครับในเรื่องของ timing test เนี่ยจะเป็น reading writing แล้วก็ listening แค่นั้นเอง speaking ห้าม timing ให้ natural มากที่สุดนะครับแต่ว่าแค่ดูเวลาเฉยว่าเราพูดได้ประมาณไหนนะครับ alright good next แป๊บหนึ่งนะอยู่ speaking นี่ energy ต้องมานะAlright, question number 3, right? Describe a time when you felt proud of a family member or achievement something. ขอคิดก่อนนะครับ what when where why ทีนี้พอเราโยงนะ what ก่อนแล้วก็ไป when นะครับ where แล้วก็จบด้วย why and how โอเคทีนี้when กับ where เนี่ยพยายามรวบให้อยู่ใน agent ที่เป็น what นะครับแล้วก็ why กับ how เนี่ยจะสำคัญนิดนึงให้คิดแค่5 WH question พอเราพูดเกี่ยวกับโอเคนะproud of ก็คงติดจุฬาแล้วกันเนาะเราลองดูก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะso 2 minutes speaking all right well I think that what I have done or achieved
that is considered that I really proud of myself to my family members is that when I got an opportunity to study at Chulalongkorn University, I would say that it was an impressive situation to me, and it is very, very fascinating, memorable for me too, just because when I got achievement to study and start studying to Faculty of Art International Program from Chulalongkorn University. So all of members of my family are praised to me, and I was the one who really proud of to make my achievement or even a contribution to my family. It's not just only for myself that I feel impressed with what I've done or achieved something here, but it showed my integrity or even, the way that I feel like lots of people praised to me at that time. Unfortunately, I think that it's not that my just only for hard work. It's not just only my hard working to achieve it. I can say that it comes from a member of my family that cheer me up or even support, encouraging me all the time. So this is the reason that I can bring something to be better. To me, I can say that this is very important situation for my life, just because one of my achievements to study there, I got a lot of opportunity to see a new friend who are really smart and really nice to me when I was, a student at Chula. And I think that this brought me how I am today. And I felt that it was a really great opportunity to bring such a great opportunity to continue for my life. And also the way that I can work is really bright personally, in my opinion. So you can say like lots of people can think of too. So this was really impressed me, and I was proud of myself, also my family members here. Thank you. เป๊ะนะครับก่อนเวลานิดนึงไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ก่อนก็ได้หลังก็ดีนะแต่ว่าให้อยู่ใน2 นาที alright good so your turn number 4 right Okay. yeah 1 2 3 go So, about the time that I bought something from a street or a door market, that's an interesting question because since due COVID-19 situation, I never have been to travel for a long time. So if I choose a time that I can't remember right now, I go for, still I can't remember, I go to abroad with my family, and it's called about Germany. So the Germany has a market. It's called the Munich market. It's about like a market who like a capital of that city. And I went with my family. So it's when I go there, it's have a different culture and a different food. So when I go there, it's there is have about the fast foods, so it's different from the Thai food, of course. And so I go there and I saw the omelette. I miss the omelette so much because I always eat the food like there. So I remember because it's so expensive, about like I can't remember, about $10 I think, but it's so expensive to me, about just only an omelette. And when I eat them, it's just normal omelette, but it's so expensive. So when I eat that, I just like make me feel like, okay, it's so delicious because it's have expensive, and it's normally people in there they didn't eat an omelette. So when the soldiers saw me to buy an omelette, they react like, oh, why you eat just only omelette? There's how many food in there? So that incredible experience of me to buy omelette in the news or
the new country. Yeah. All right, timing good. Hey,มัน flow ขึ้นเนาะ right? So you can feel like it's more natural when for the first class that you spoke to me at that time. I can say that for today class is likely to be a natural speaking. So this is the right direction that you have to practice for speaking here. Okay, just because when you got pressure, so it might not be able to speak freely. So when it comes to talking something, so it's all about like our personal experiences, right? So what we need to do is that just talk it and then explain it. That's it, right? Next นะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่พี่พูดทั้งหมดหนูต้องไปทำไป record sound นะแล้วส่งการบ้านนะครับโอเคไหมหมายถึงว่าตัวที่หนูไม่ได้พูดวันนี้เนี่ยหนูต้องไปทำเป็นเวอร์ชันของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะพูดกับพี่เป็นบางข้อเพราะฉะนั้นที่เหลือให้ไปทำเองนะดีมากโอเค alright so got up early ไม่ตื่นเช้าซะด้วยขอคิดก่อนนึงalright ก็ต้อง make ละนิดหนึ่ง well แป๊บหนึ่งนะครับขอคิดก่อน one two three ทีนี้ก็พอเราคิดเนี่ยมันสตันนิดนึงนะครับเพราะบางท็อปิกมันไม่ได้เป็นเรื่องใกล้ตัวนั้นI can say, well, I think that when it comes to do the interview test for part 2, right, Q card, so you have time, you're going to have a time, right, for 1 minute for prepare. So just prepare, just because I think that it might not be easy and it's not that difficult much when you plan it, so you can talk freely. It's okay? Good. Got up early. Well, what I want to say and explain for the things that I got up early. Supposed to be that I'm not the one who gets up early. So meaning that if I choose to get up early, meaning that I have something to do, it required me to do so. It's like a must to do so. Imagine that if I want to change myself to be better. So what I look at myself is that I just want to change my physical appearances to be more muscular guy, or even like weight gaining. So meaning that what I decide to do is that I have to get up very early just because I have to remain my time to do exercise. So I can say that this one of an opportunity to me that let me do something for getting up early here. And I can say that being punctual or even determine what you are going to commit to do is kind of like the goal that I have to complete it. When I have to get up early, so my life has been changed much just because I think that I really bright when I get up really early. So meaning that I have not stay up late just because I don't think that if I stay up late, I could get up early here. So my time or schedule might be changed too. The reason is that I just want to improve myself to be better. So meaning that I have to organize my time, my daily routine, or even the way that I have to get up really early just because I have to do it for a purpose. So here, if I can do it and I stay in that schedule, I committed to do it. So I think I could be able to achieve it someday. That's it. เป๊ะนะฮะเป๊ะไหมเป๊ะอยู่ ทีมซัพพอร์ตนะครับเป๊ะนะครับจริงๆแล้วพอเราสอนน้องรันเนี่ยน้องรันจะเป็นคนที่เข้าใจเซนส์พี่มากเลยนะแบบเหมือนเขาจะเก็ตอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วพี่เป็นคน nice นะครับแต่ว่าพอเราพี่อยู่กับเซตติ้งมหาลัยมันต้อง keep look หนูเข้าใจป่ะเขาเรียกว่าไงแบบมันพูดมากไม่ได้มันต้องแบบprofessional อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอเราสอนติวเตอร์เนี่ยเราจะได้แบบเราก็เหมือนสอนน้องสอนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสนุกกว่านะครับประมาณนี้งั้นฝากให้หนูทำการบ้านที่เหลือนะครับทีนี้ลองคอมเมนต์พี่จะถามหนูก่อนขอตัดมาเป็นภาษาไทยก่อนนะให้หนูประเมินตัวเองก่อนแล้วพี่ค่อยประเมินต่อเพราะว่าพี่ไม่อยากประเมินแบบให้เราแบบรู้สึกไม่ดีไปเลยแต่ว่าให้เราประเมินตัวเองก่อนว่าเราต้องการเบอร์ไหนเช่นสมมติพี่ให้สเกลเต็ม10นะหนูต้องเกรดตัวเองเต็ม10ไม่ใช่เต็ม9นะให้เต็ม10ก่อนแล้วก็พี่จะถามว่าแต่ละพาร์ท
หนูได้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่จากที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเริ่มนะครับพี่จะถามว่าความโฟลว์ของหนูอะหนูรู้สึกว่าหนูพูดเป็นไงบ้างก็โอเคนะคะอาจจะมีก็เหมือนหนูไม่ได้มีหนูก็จะมีบ้างแต่ว่าเหมือนกับว่ามันก็พูดได้เรื่อยๆก็คิดว่าโอเคอยู่ความโฟลว์นี้ยากที่สุดในการพูดภาษาอังกฤษพี่เองก็ติดเนี่ยต่อให้พี่สอนอินเตอร์นะพูดภาษาอังกฤษทุกวันอยู่แล้วก็ยังติดถ้าสังเกตเพราะมันเป็น timing test เนี่ยป่ะแม่หมายถึงว่าเป็น storytelling เป็น make เรื่องครับมันไม่ใช่แบบ actually that we speak ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย flow จะยากสุดเต็ม10เนี่ยหนูคิดว่าหนูให้เท่าไหร่ครับเต็ม10นะเต็ม10flow ก่อน flow คือ fluency 7แล้วกันค่ะทำไมครับขอเหตุผลสักข้อหนึ่งมันจะมีช่วงคำถามข้อที่2ค่ะมันจะมีแบบมันจะแบบมีสตั๊กนิดนึงอ่ะมันจะแบบนิดนึงพอเริ่มข้อ4มันถึงเริ่มแบบค่อยมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้แต่หนูเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษค่อนข้างคล่องแคล่วเนาะมีอาจารย์ฝรั่งชมไหมหรือว่าเพื่อนชมไหมหมายถึงว่าพี่เจอเด็กเยอะถูกไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กที่ได้สกิลเบอร์หนูเนี่ยจะอยู่อเมริกาหรือว่าไป FS หมดเลยงงไหมหมายถึงว่าเขาไป let's say ว่าแบบหนูคิดว่าเพราะว่าหนูมีเพื่อนอยู่ที่โรงเรียนอินเตอร์ด้วยนะคะก็คือเลยได้พูดกันมากก็ว่าอยู่เพราะว่าพอเราพี่สอน IELTS เนี่ยจะเป็นเด็กที่แบบเด็ก FS ถูกไหมจะเข้าจุฬาแบนด์7อะไรเงี้ยสมมติเด็กส่วนใหญ่เนี่ย fluent หมดเพราะฉะนั้นพอเราจับเด็กมาทำ speaking ปุ๊บ lead discussion อย่างเดียวไม่ค่อยได้สอนหมายถึงว่าแบบให้เขาพูดไปก่อนเพื่อดึง flow อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นหนูถือว่าอยู่ในrange ของ fluency ไม่ค่อยตกแล้วนะครับพี่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ในเรื่อง fluency ก็เหลือแค่เรียบเรียงไอเดียนะครับก็คือไอเดียก็พอได้แต่ว่าอย่ามันจะมีไม่แน่ใจว่ามีการวนไหมพี่ก็เป็นเหมือนกันแบบอาจจะมีการ repetitive ideas นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าอย่าลืมว่าคน examiner เขาจะตั้งใจฟังมากกว่าพี่อย่างที่พอเราพี่ปล่อยให้เรา discuss เนี่ยพี่ก็จะฟังบ้างไม่ฟังบ้างเพราะฟังเพลินๆถูกไหมฮะหมายถึงว่าอาจจะแบบไม่ได้โฟกัส 100% ขนาดนั้นแต่คนที่เป็น examiner ปุ๊บทุกคำ wording แบบ blah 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 everything เนี่ยเขาจะเก็บหมดดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในส่วนของ coherent กับ reason หรือว่า logic ทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องดึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย list เป็นทางออกนะครับทีนี้ตัวที่2ที่พี่จะถามคือgrammar ครับผมเป็นไงบ้าง grammar นี่สัก6แล้วกันทำไมคือหนูไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือแบบว่าเวลาหนูพูดหนูจะไม่ค่อยได้แบบสนใจgrammarมากเท่าไหร่อ่ะเลยจะแบบพูดแบบอยากพูดอะไรหนูก็พูดแต่บางทีมันก็จะมีผิดบ้างแบบเมื่อกี้วันนี้ก็ซีเดี๋ยวก็จะมีนิดนึงแต่ว่าหนูพูดไปแล้วไม่เป็นไรพี่เป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง grammar จนมาเป็นอาจารย์ปุ๊บเนี่ยหมายถึงว่าพอเราเป็นอาจารย์แล้วต้องพูดให้มันแบบดูมีความ academic ก่อนหน้านี้เราก็ fluent แบบdaily life นะฮะก็คือแบบเน้น accent กับ vocab ใช่ป่ะเราจะไม่ได้ concern เรื่อง grammar เท่าไหร่แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของ IELTS เนี่ยจะมีการจัดเรื่อง grammar ด้วยส่วนหนึ่งแต่ grammar ที่ถูกคือมันจะเป็น grammar end sound ครับอย่างเช่นพอเราเป็น verb ช่องที่2แล้วก็แบบสมมติ stop it อะไรเงี้ยมันจะต้องแบบออกมันจะโยงกับ pronunciation อยู่นิดหนึ่งนะครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าพี่คอมเมนต์ไม่ได้เพราะพี่เองก็คุมเรื่องความ accuracy ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเราเน้น fluent มากกว่าหรือเปล่าแม่หมายความว่าพี่ไม่ค่อยจัดน้องเท่าไหร่ในเรื่องหมายถึงว่าเท่าที่สอน speaking มาเนี่ยพี่จะไม่ได้ติเรื่อง grammar เท่าไหร่เพราะพี่มองว่าความ flow มันจะกลบ grammar เอง let's say ว่าสมมติหนูฟังพี่ถ้าพี่ fluent เนี่ยต่อให้พี่พูดผิดมันก็ยังให้อภัยได้เข้าใจปะหมายถึงว่ามันจะ cover ตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้น fluent จะดีกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะอย่างเช่นในเรื่องของการใช้ if conditional sentence นะครับอันนี้คือสมมติ if I were you I wouldn't do that สมมุตินะครับอันนี้พวกนี้เนี่ยต้องมีการปรับนิดนึงในเรื่องของการดึง range grammar นะครับแค่นั้นเองที่เหลือไม่น่ามีปัญหาต่อครับ vocab ว่าไงฮะ6.5 แล้วกันค่ะ vocab นะครับ vocab เนี่ยมันจะมี2เวอร์ชัน vocab เนี่ยเราจะไม่ใช้ academic vocabulary นะครับจะเป็นแบบ natural speaking เพราะฉะนั้นต้องเกิดจากการฟังพี่เองเนี่ย
พี่จะมีปัญหาเรื่อง switch เพราะว่าพี่อยู่กับ academic เยอะหนูเข้าใจฟีลพี่ไหมหมายถึงว่าแบบพี่จะรู้คำศัพท์เยอะเนาะหมายถึงว่า พอเราพูดไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเวียดนิดนึงหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ natural unnatural แต่ว่าเราก็พยายามแบบ simplify นะครับเพราะฉะนั้นในตัว speaking ต้องใช้คำศัพท์ที่ easy to understand นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรู้สึกว่าต้องใช้คำศัพท์เวอร์คำศัพท์เวอร์ให้ไปลงที่ writing ให้หมดมันก็เลยเป็น debate ในเรื่องของ authentic กับ realistic นิดหนึ่งในแง่ของ speaking เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้บอกว่า speaking ต้องไปเรียนกับฝรั่งเก็ตปะเพราะว่าถ้าคนไทยเก่งๆปุ๊บเนี่ยภาษามันจะ advance กว่าฝรั่ง nature หมายความว่าอย่างเด็กในอักษรเนี่ยก็จะแบบเก่งหมดถูกป่ะภาษาคือดีหมดแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอเราพูดเนี่ยมันก็จะเป็น sound academic ซึ่งใน way speaking มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันสุดท้ายให้ผม pronunciation นะฮะว่าไงเอ่ยเจ็ดแล้วกันค่ะproper ไหมฮะแบบ accent ปกติหนูใช้ accent อะไรอ่ะ accent American accent หรือ British accent ครับไม่หมายถึงว่า sound ของหนูเป็นอเมริกันมากกว่าใช่เป็นแต่ว่าไม่ได้ serious นะครับคือเป็นเพราะหนูพูดภาษาอังกฤษชัดแล้วก็คล่องด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยพี่มองว่าpronunciation เนี่ยหนึ่งเขายัดในเรื่องของ sorry ในเรื่องของการ pronounce นะครับ stress เสียงตัวไหนนะครับอย่างเช่นคำว่า occupation opportunity ถูกไหมครับหรือว่าอะไรที่มัน stress น่า decrease กับ decrease อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะมีถามว่ายากไหมมันก็ยากอยู่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเราฟังเยอะๆแล้วก็พยายาม imitate เสียงจะช่วยได้นะครับจริงๆแล้วอย่างพี่เนี่ยพี่จะชอบฟังUK Parliament ถูกไหมครับแล้วก็พี่ก็พยายาม imitate เสียงของ Theresa May ก็เพื่อพยายามฟังแบบของคือ Theresa May เนี่ยเขาเป็น leadership นะครับซึ่งจบมาจาก Oxford เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาที่เป็น British accent ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเป็นกลางคือ British มันจะมีหลายเฉดนะแบบ Cockney หรือว่าแบบ sound แบบฟังไม่ค่อยออกก็เยอะถูกไหมฮะแต่ว่าพอเราฟังเนี่ยเราต้องดึงคนที่ฟังชัดก่อนใช่คือพี่ก็จะพูดแบบพี่ก็ต้อง imitate อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการฝึก speaking เนี่ยมันจะเป็น way ของการฟังจากYouTube หรือว่าเป็นพวกแบบอย่างนี้มากกว่าแต่พี่ไม่ค่อยชอบฟัง TED Talk เพราะพี่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อหนูว่าปะหมายถึงว่าคือเขาบอกว่าให้ฟัง TED Talk แต่รู้สึกแบบคือมันก็แบบแค่15 นาทีนะอันนี้คือ personally นะหมายถึงว่าแบบพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เคยฟังจบสัก TED Talk เลยหมายถึงว่าพยายามไปฟังเพราะว่านี่จากว่าเขา recommend มาใช่ป่ะแต่ว่าคือเขาบอกว่าคนที่ฟัง TED Talk ได้เนี่ยจะอยู่ที่ 6.5 หมายถึงว่า play safe ก็คือได้แบน 6.5 อยู่แล้วถ้าเราฟัง TED ได้นะครับเพราะเป็น upper intermediate แต่ทีนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ฟังอะไรที่มันแบบยาวๆแต่พี่ชอบฟังดีเบตมากกว่าอันนี้คือแล้วแต่หนูนะถ้าหนูจะไปฝึก speaking แต่ฟังอะไรนะคุณครูแมนเชสเตอร์ที่เป็นคิดเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูอะฮะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็น native speaker และเขาสอน speaking เยอะมากนะสำหรับคนที่จะได้แบน8นี่มันจะยากนิดนึงตรงนี้ว่ามันต้องใช้ idiom นะครับแต่ว่าพี่ใช่มันจะยากเวอร์นิดนึงเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องพูด idiom แล้วแบบเราไม่ใช่ native หมายถึงว่าแบบพี่เองก็รู้สึกแบบจริงๆแล้วใช้คำศัพท์แค่นึกถึงคำศัพท์ก็ยากแล้วถ้าต้องมานั่งนึก idiom เนี่ยมันยิ่งกว่าเองก็เลยแบบว่าคนที่ได้แบน8ก็จะ rare case นิดหนึ่งนะครับฟีลนั้นโอเคนะประมาณนั้น so I think your speaking skill for today I can say that maybe your band would be let's say 6 to 6.5 หมายถึงอันนี้พี่ประเมินคร่าวๆก่อนนะประมาณ6 ถึง 6.5 ก่อนthe reason is that I think that for your fluency, right? So I think that you are fluent and you can talk freely and you can deliberate your idea freely here. But I see that for some error or mistake that you cannot a little bit
making your coherent or cohesion here. So meaning that we have to arrange our idea first, and then we have to connect to each idea. For example, like what, and then move to why, when, how, or what is can be here. So the reason of fluency and coherent, it is parallel to each other. I mean that if you consider yourself as you're fluent, so meaning that you have to talk something properly here, and you have to give a reason why to improve your speaking, especially for your fluency here. But overall, it's okay just because you are a great student in terms of fluency here. And the second part is that I think your grammar range is quite limited. So to me, I don't think that I'm good at grammar, but when it comes to talk about grammar range, so what we need to work on it is that we have to improve the range of structure. For example, like if I were you, I wouldn't do that unless or suppose that I'm doing this and I will be like this. Or even the range of the grammar here is not just only past form or present form, future form, but what we have to consider is that more on discussion on it. Okay, so the grammar is kind of like it can be a problem to all of students. So I can say that to me, I still work on it too, just because it's a little bit difficult for controlling all grammar or accuracy here to be, well-rounded here. Yeah. And the second, so next part is all about like range of vocabulary. I think you're quite good in terms of vocabulary here. Just because you can start with, some word that is easy to understand, right? So this is the track of the speaking test. And I can say that natural speaking is meaning that we have to just use only simple form of vocabulary. But here it's all about like when it comes to talk about discussion, and then we have to improve our vocabulary for particular topic here. But here it's just storytelling, so we can use for some basic or even intermediate vocabulary, just because it's all about natural speaking here. Okay, so you are good at your vocabulary here. So well done, right? And the last one, pronunciation. I think there is no problem with your pronunciation, just because I can say that you pronounce it. I mean, like for all of words that you pronounce, I can say that you pronounce it correctly. And then you stress your intonation. It's not a problem. Maybe you have a chance to speak up with those students who speak English, right? So your pronunciation is not that a problem here. All right. So what you need to work on is that the first one is fluency with coherent and cohesion, right? So we have to generate our ideas and list it. That's it. And then the second part is all about we have to you and me have to control the grammar range. Maybe sometime next time we can practice together. Yep. ประมาณนี้คร่าวๆแต่ว่าพอใจไหมกับคะแนน speaking เรา speaking นี่เกรดยากนิดนึงพอใจอยู่นะครับแต่ว่าต้องอันนี้พี่คอมเมนต์ตามสิ่งที่พี่ฟังนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปฟังไอ้คีดเมื่อกี้นะครับฝรั่งนะครับหัวละคือมันถือว่าแบบคือเขาตลกนะแต่ว่าหนูฟังบ่อยไหมฟังเขาบ่อยป่ะครับก็ทุกเช้าค่ะหนูจะแบบดูที่เขาแบบพูดบางทีก็จะมีแบบ mock test อะไรแบบนี้หนูก็จะดูใช่ก็ประมาณนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอ move ไปทำ discussion นิดนึงคือจริงๆแล้วพี่ทิ้ง topic ไว้เยอะนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ cover ทั้งหมดให้หนูไปลองเทรนได้เพราะว่า speaking เนี่ยจะตัดไปคอมเมนต์เลยนะครับทำแค่หน้าเดียวก็ random ไปนะฮะซึ่ง cue card เนี่ยเราจะพูดทั้งวันไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่า crazy guy นะฮะแป๊บหนึ่งนะยูพี่ขอไล่discussion นิดหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเรามา discuss นิดหนึ่งนะได้ปะได้แต่หนูรู้สึกว่า part discussion หนูจะแบบ stuck มากกว่า part ใช่มันจะเป็นยากที่สุดไงหมายถึงว่ามันเป็น proficiency test เนาะตัวแรกก็เป็น interview แบบชอบอะไร favorite food คุณคิดเห็นยังไงเพลนๆแล้วก็ตัดมาเป็น storytelling ก็คือพูดเรื่องตัวเอง
discuss เนี่ยเราต้องพูดเป็นกลางเพื่อดึงทั้งคู่เพราะมันเป็น debate ถูกปะdiscuss เนี่ยจะยากที่สุดครับผมแต่ว่าสำหรับบางคนเขาก็มอง discuss ง่ายพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่มุมมองนะครับพร้อมหรือยังหนูจะเอาเลขไหนครับเอาเหมือนเดิมก็ได้ค่ะเลขคู่นะครับใช่ไหมเลขคู่ใช่ปะalright งั้นติวเตอร์ต้องพูดก่อนแล้วแหละนะครับยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวแบบหนึ่ง Tell me about some good places to hang out. Why are they good? Hang out, right? Well, I think that most of the time that I went to hang out with my friends is all about like super department store in a big city. So as I've been working and living in Bangkok, so one of my favorite places that I usually go together with my family members or even my friends is that the center city in Bangkok. So I think that it's all about like a city people life, and I can say that it might be comfortable or even convenient for me to visit or having time, a quality time with friends or hang out together with friends. That's it. Good. Next. Where do young people in this country usually spend their free time? Okay, your turn here. Okay, so I would say the young people in this country usually spend time, their free time, I would probably say in the park, I think, because it's young people who love to play about a slider, all things that stuff that make them fun, of course. And also I think the young people who like about to communicate with other people, and of course that park that have many children in there. So I would probably say. Good. So next question, would you like to have more free time? What would you like to give up so that you could have more free time? Oh my God. Honestly, I can say like I didn't have even much more free time to me just because when I've been teaching, so online track or even like actual class on-site classes that I've been teaching so far, it made me busy all day long, every in the morning, afternoon, or evening time. And I would say that I don't think that I could have more free time than this just because I did or I've been done lots of things that I really love it to do. So I think that is not waste my time. But if I have a chance to have more free time, I think I just want to have like a long vacation when I have a break or like summer break, just because I think that I don't have enough of an opportunity to travel abroad. So if I have more chance or more free time, I would go to sightseeing or traveling in overseas, just because I think that it's all about like what I can remedy myself from hard working here. That's it. Good. Next. Okay. So women and my family usually spend time. So I would say that spend time in the home. So my family is about my mom and my sister and me. So we always spend time together in home to like doing something like DIY or watch some TV series. And of course, like definitely women always like to gossip, like to talk with other people that what is about her, what your friends, what they look like. Of course, that is definitely the top of the topic that we always talking. Yeah, good. That's it. All right, next question. Do men and women spend their free time differently? How? Of course, I can say here, women and women, they're gonna have like a different
even physical appearances or even their mind, which is differently, totally differently. I'm not saying that men and women can do the different thing. They're going to have a chance to do the same thing here. But for me, I can say based on my experience and what I have friends from a different genders, from men, women, or some kind of LGBTQ. So they're going to have like a free time a different way, just because their mind think of a different thing. For example, like a woman might have a free time and then they can go shopping or online shopping here. But for men, they're going to have like something like adventure activity or even like, they're going to have like time to go outside instead of sitting in the, in the sofa or sitting at home instead. So I think that just because their mind is different, so they're going to have something in different too in common here. That's it. Okay. So if tomorrow is celebrated to the national holiday, I would say that first of all, I really happy for that, and secondly, I think is I do a list of the planner that I want to do in that day, and the first thing that I think I would do it's about going to amusement park because it's in my city is just have a new amusement park is just opening, but I never had a chance to go there because I have a schedule. So maybe I go for that place. Yeah. เป็นไงบ้างดิสคัสกับพี่โดโดของเรานะครับพี่พูดเร็วไปไหมพี่พูดเวิร์บหมายถึงว่าพี่พูดรัวไปป่ะหรือว่ายังฟังชัดอยู่แคชทันอยู่นะโอเคถ้าอย่างนั้นไม่มีปัญหาเพราะพี่กลัวว่ามันรัวเฉยนะครับหนูก็พูดเก่งนะพูดเก่งมากใช่แฮปปี้เนาะfluent อยู่ใช่ปะอันนี้เป็น group discussion ก็พยายามทำ turn taking ไปนะครับแต่ว่า speaking จะตัดอยู่ที่ discussion ไม่มีอะไรนะพี่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับหัวข้อนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะยากคิวการ์ดรู้สึกปะนะครับเพราะฉะนั้นลองไปเทรนดูนะครับอันนี้ต้องทำการบ้านพี่จะเน้นนะครับการบ้านคิวการ์ดโอเคนะหมายถึงว่าที่เราต้อง record sound นะครับใช่แล้วก็ไม่มีอะไรคือจริงๆแล้วในการ record sound คือการฟังเสียงตัวเองนะครับก่อนที่ให้ติวเตอร์หรือว่าอาจารย์เขาจัดว่าเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพอเราฟังเนี่ยมันมีน้องคนหนึ่งที่มาเล่าให้ฟังนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเขาต้อง record พี่สงสารเขามากเลยคือพี่ไม่รู้ว่าแบบการให้เขาทำการบ้านตรงนี้เนี่ยมันดีหรือว่ามัน pressure เพราะว่าเขาต้อง record ประมาณ5 รอบกว่าจะส่งมาได้งงไหมหนูหมายถึงว่าพอเราเขาฟังปุ๊บเขาไม่เอาเขาก็ record ใหม่แล้วแบบเราไม่ได้อยากให้เขาpressure คือสิ่งที่เราต้องการคือทำทุกวันให้ได้นึกภาพไหมหมายถึงว่าในมุมติวเตอร์เราต้องการให้แบบว่า do it consistently หมายถึงว่า consistent is a key นะครับใช่แต่ว่าพอเราเขา pressure อย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าเขาก็มาบอกมาเล่าให้ฟังจนพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้อง work hard ขนาดนั้นเลยเพราะพอเราฟังเสียงตัวเองปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะแบบก็เป็นนะบางทีฟังแล้วแบบแปลกๆนิดนึงใช่แต่ต้องทำนะต้องทำเพราะว่าสำหรับแบรนด์พวกนี้เนี่ยเราจะได้รู้ด้วยว่าแบบ2 นาทีตัดเนี่ยทำกันยังไงเพราะวันจริงเนี่ยวันจริงบางคนน้องบอกว่าทำไมรู้สึกว่า examiner ให้เวลาผมน้อยไปอันเนี้ยเพราะว่าเขาไม่เคย timing งงปะพอละเขามาถามว่าแบบผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้พูดเลยเขาตัดไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าเขาให้เวลาเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจบเวลาแล้วอะไรเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเช็คนะครับแค่2 นาทีว่าไปนะประมาณนี้ก็คร่าวๆนะครับฝากหนูไปเทรน speaking เพิ่มแล้วก็ทำ writing นะพรุ่งนี้เจอ 10 โมงเนาะได้นะโอเคแต่ว่าหนูมีคำถามว่าคือว่าหนูจะเอารอบพอร์ตใช่ไหมคะซึ่งหนูก็แบบคุยกับเพื่อนที่เด็กอินเตอร์ว่ารีเสิร์ชภาษาอังกฤษเพราะมีรุ่นพี่ที่เขาได้เหมือนกับว่าได้พอร์ตแล้วเขาส่งให้เขาทำรีเสิร์ชนี้อะไรแบบนี้แต่ว่าคือหนูจะทำรีเสิร์ชแต่ว่าเหมือนแบบท
ถ้าแบบหนูให้แบบว่าพี่โดโดแบบดูให้นิดนึง ได้ไม่มีปัญหาเลยน้องรันก็ให้พี่ดูรันนี่เจ้าแม่แบบโครงการเลยนะ คือแบบนางแบบคือตอนที่สอนนางก็แบบว่าเดี๋ยวหนูต้องไปคือด้วยความที่เขาเป็นคนที่เรียนเก่งหมายถึงว่าเขาเป็นเด็กที่แบบเหมือนครูวิทยาศาสตร์จับไปทำงานด้วยอยู่ละแต่พี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าคือพี่ไม่ได้สอนรันมาเรียนพิเศษอย่างเดียวคืออย่างนี้คือโรงเรียนที่รันเนี่ยเรียนสวนกุหลาบใช่ป่ะคือหมายถึงว่าตัวพี่โดโดเนี่ยเคยเป็นทิเชอร์เคยเป็นครูสอนอยู่ในนั้นก่อนมาผันมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มสวนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยรันเนี่ยมาเรียนเนี่ยยังเด็กอยู่เลยยังแบบม.2 แต่ว่าตอนนั้น ภาษายังไม่ได้เลยนะน้องแต่ว่าอันนี้คือพี่ก็พยายามเทรนตั้งแต่เบสิกจนเขามาเรียน EP แล้ว fluent แล้วแบบเฮ้ยก็ดีขึ้นก็คือเห็น progress เป็นตัวอย่างที่แบบน่ารักมากนะครับแต่ว่าเขาขยันด้วยก็ทำทุกอย่างนั่นนี่นั่นไปไม่มีปัญหาถ้าจะให้ส่งรีพอร์ตทักมาได้เลยไม่มีปัญหาเลยนะครับมันเลย don't worry be happy นะงั้นปิดคลาสแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ